Te k'alal ay bin ya xtal ta jtojoltike, ja' ko'tantikuk te ay bin t'ujbil ya xk'ot ta pasel ta ora, pero ma'uk, hermanos. Pero bin nax a te ma sk'an te ya xch'ay ta ko'tantike, ja' te bin ut'il te ja' jch'uunejtik te jun muk'ul Dios, te jun kuxul Dios, te bin ut'il yak yilbel, yak ya'iybel te pendiente ay ta atojol, y te ta stiempoil yu'un te Diose ya ya'bat talel jp'aluk te k'ope, ya ya'bat te bin a te ya sk'an ya ya'bat, pero ta stiempoil yu'un stukel. Ja' yu'un kalbetik wokol kermanotak, y ta yu'un spisil, desde que kuxulat, desde que ay awe'el awuch'el, desde que, hermanos, spisil bin k'ax talel ta jtojoltik, kalbetik wokol Dios yu'un. Ja' nix jich teme ok'at te jalbe awokol Dios yu'un, porque era necesario, kermanotak. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya kaltik bayel wokol ta atojol ta skuenta sbi Kajwal Jesús yu'un spisil te bin la awa'bonkotik ta jtojolkotik sok te kermanotak ja' k'ax talel semana ini. Ay wan tse'ej, ay wan ok'el, ay wan mel-o'tan, ay wan chamel bin k'ax talel. Pero wokol awal yu'un ta spisil, kuxul Dios. Wokol awal yu'un porque jch'uunejkotik ta te bin li' ayat ta jts'elkotike, Kajwal, melel laj awal jilel ta ach'ul jun te ya ajokinonkotik k'ajk'al, ajk'abal, ja' to k'alal ya sta yorail te ya xcha'talat te xchiat, kuxul Dios. Ja' smuk'ul ko'tankotik abi, kuxul Dios. Aunque bayel vuelta te k'alal yorail ayonkotik a te ta wokole, ta mel-o'tane, ta lucha, ta bintik ya xtal ta jtojolkotike, ay bayel vuelta ya xch'ayat ta ko'tankotik, pasbonkotik perdón yu'un a mine, Kajwal. Pero ta ora ini ya xnojpijonkotik ta ye'tal awok yu'un ya kaltik wokol yu'un te jkuxlejalkotike. Wokol awal yu'un skuxlejal te jujutul te familia, wokol awal yu'un skuxlejal te kermanotak, wokol awal yu'un skuxlejal te jpat jxujkotike, wokol awal yu'un te we'el uch'elil te la awa'bonkotik k'ajk'al ajk'abal, wokol awal yu'un teme ay la stsakonkotik chamel, melel ta skuenta sk'uxul awo'tan la awak' ta ilel awu'el tey a, Kajwal. Wokol awal yu'un teme ay mach'a la sta jk'oel te snajul poxile, Kajwal, melel te la awak' ta ilel a te ma ba stukel ay te awal anich'nabe, sino que te ayat ta jts'elkotik a, kuxul Dios. Wokol awal yu'un ta spisil. Wokol awal yu'un spisil te mach'a k'ax ta banti wokol, ta lejel ta k'op, ta lejbeyel smul, Kajwal, melel te la awak' ta ilel awu'el a te ja'at nax te mero lom lek awo'tan atukele, kuxul Dios. Y wokol awal yu'un ta jpisilkotik te bin ut'il ta spisil te bintik tal ta jtojolkotike, Kajwal, we'el uch'elil. Mayuk bin ora la spas falta te waj, mayuk bin ora la spas falta te we'el uch'elile, Kajwal, ta jujuchajp te naje, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, Kajwal. Y wokol awal yu'un te la akanantayonkotik k'ax talel te k'ajk'al te ajk'abale, ban bejenonkotik, banti paxajonkotik, ban a'tejonkotik ta tuhlutuhl. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Pero ta ora ini wokol awal yu'un te la awik'onixkotik talel xan ta ya'iyel te ach'ul k'ope. Wokol awal yu'un te la awa'bonkotik xan tiempo te la jk'ayojtaybatkotik te ach'ul bijile. Melel, Kajwal, ma to la awik'onkotik sujtel, ma to ba la sta yorail te ya skux yo'tan te bak'ete, Kajwal. Wokol awal yu'un a mine, Kajwal. Pero ta ora ini ya me jnopbatkotik ak'op, a'bonkotik sp'ijil ko'tankotik, sp'ijil jolkotik sok jamoj jchikin ko'tankotik ta sna'beyel skuentail te bin a te yak ak'an ya awalbonkotik ja' sakube k'inal ini, tujunbon ejuk te jkuxlejale. Ja'at xk'opojat, Kajwal, manchuk ja'uk ya kal te bin a te kiloje, te bin a te ya sk'an ko'tane, sino que ja'uk ya jk'ases te bin ya sk'an awo'tan ya kalbey te pueblo awu'une, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atolichej, Tat, muk' Diosat, ayat ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Ay jun versículo te la jkil te jts'in to naxik, kermanotak, ma ba ay ta banti ta ch'in diapositiva, pero ya kiltik teme ay awich'oj talel ta Biblia, ta banti sjun Salmo 51, verso 17, te jich ya yal te sk'op te Dios ay ta kaxlan k'op. Te k'alal ya xtalotik ta stojol te Diose, amado hermano, k'alal ya xnojpijotik ta yutil sna te Diose, ya kiltik te ya yalbotik te, o te ya bin ya sk'an ya jpastik, o bin a te mero lek yo'tan Dios yu'un te ya jpastike. Te ya yal ta banti 51:7, libro de los Salmos, jich ya yal: Los sacrificios de Dios son el espíritu quebrantado, te xchihe. Al corazón contrito y humillado no despreciarás tú, oh Dios, te xchihe. Te mero lekil majtanil, xchi, te bin mero t'ujbil majtanil te ya xju' ya ka'beytik te Diose, xchi te sk'op te Diose. Ja' te k'alal ya xtalat ta ya'iyel te sk'op te Dios, ja' te ya pejk'an te ach'in wo'tane. Ja' te mero pek'el ya kak' jbajtik ta stojol te Diose. Ja' laj lekil sacrificio, ja' lekil ofrenda, ja' lekil majtanil o k'axlom t'ujbil ta stojol Dios. Te k'alal ya x-ochotik talel te pek'el ayotike, kermanotak. Como teme sok toybajil te ya xtalotike, ma ba lekuk yo'tan Dios yu'un, xchi. Ja' yu'un, kermanotak, ja' ta sakube k'inal ini, Ma jna' bin ut'il talat te ja'ate, pero te Diose yak yalbel te bin a te mero t'ujbil majtanil te ya xju' yak awa'bone, ja' te yak apejk'an te awo'tane. Ja' te ch'in manso te awo'tane. Ja' te ya apejk'an aba, xchi. Pero ya yal xcha'jol, ja' te yak apas reconocer bin ut'il ayat, te xchie. Te k'alal bin ora ya xtalotik ta stojol te Diose, ak'a jpastik reconocer bin kileltik, bin ka'yeltik, y bin, hermano, ma jna' bit'il ayex ta tuhlutul. Teme ayex ta wokole, jalbeya te Diose. Ayex ta mel-o'tan, jalbeya wokol te Diose. Jalbeya spisil te Kajwaltike, hermano. Y k'alal ya kalbeytik, ja' la mero lek ya ya'iy Kajwaltik te wa'iye. Como te k'alal ya kalbeytik te bin ut'il ayotik ta tuhlutule, amado hermano, nok'o jpasbeltik reconocer te ja' lom muk', te ja' ya xju' yu'un te ya skoltayotike, kermanotak. Yan te ay bayel vuelta ya xtalon a, pero tut toy ba ya xtal te winike. Jich k'ojem te bit'il nok'o sp'ajbel, o ma ba ya yich' ta cuenta, ya yich' ta muk' te Dios te spisil ya xju' yu'une. Ya kiltik bahel chi'oxebuk versículo, amado hermano, te bin ut'il te ay ants winik ejuk, te bin ut'il te la slejik te Diose. Te tal slejik te Diose, te la spas sbaik humillar ta stojol te Diose, te la spejk'an sbaik ta stojol te Diose. Y ya kiltik bin la stajik tey, amado hermano. Primero nada ma way k'alal ya xtalotik ta stojol Dios, ak'a jpejk'an jbajtik, kermanotak. Ja' la ya smulan Dios te k'alal ya xtalat te pek'el k'inal ya awa'iy, te mantsojuk te awo'tane, te xlametuk te awo'tane, te ja' ya awich' ta muk' o yak awalbel ja'at nax Kajwal ya xju' awu'un spisil. Ya kiltik te ta banti sjun Lucas capítulo 7 verso 38. Te ya jtajtik ta ilel, amado hermano, jtul te ants te xchije. Tal ta stojol te Diose. Nojpij talel ta stojol te Dios te banti ay ta yalel sk'op Dios a, te banti ay stsoboj sba a te jnopojeletik yu'une. Ya yal te sk'op te Diose, talaj jtul ants. Pero te ants te tale ma ba mero lekil antsuk, jich ya kaltik, amado hermano, según ya yal te sk'op te Diose. Nojel ta mulil te skuxlejale, ja' te mujer pecadora xchi te ta sk'op te Diose. Pero bin la spas te jmulawil te antse, amado hermano. Ma ba ja' la bit'il ya kaltik, ma ba ja'uk la snamij ta stojol Dios yu'un te smule, sino que al contrario tal ta stojol Dios. Tal ta ye'tayok te Diose, amado hermano, porque bayel vuelta, kermanotak, a te jo'one mayuk jmul ay xchihotik. A te jo'one ma bistuk a me ya xbohon ta sk'anel perdone, yu'un ba ay jmul ay xchihotik. Pero te antse, amado hermano, la spas reconocer te scondición, la spas reconocer te necesitada ay, la spas reconocer te bin ut'il te k'ux obol sba yu'un te bin a te spastiklanejej. Ja' yu'un ya kiltik ta banti 7:38 yu'un te sjun Lucas, teme ay ats'ijbayik o ya awilik ta anajike. Ya kiltik te bin ut'il talaj ta stojol te Diose, kermanotak. Ya yal: llorando se arrodilló, xchi. Yak laj ta ok'el talel, mach'a te ta ok'el talel, ja' te mach'a ay smule, ja' te jmulawil antse. Y bin la tal spas, ta la skejan sba. Banti ta skejan sba? Ta ye'tal yok te Diose, te xchije. Y bin la sta a te k'alal la skejan sba ta ye'tal yok te Diose, amado hermano. Te k'alal ya x-ok'at te, ya x-ok'at. Bueno, ma jna' como ay nix mach'a x-ok'ejuk, ya x-ok' por orgullo te xchije. Slab yo'tan ya yok'etay sba. Pero yo espero que te ma ja'ukat ya x-ok'at yu'un slab awo'tan, sino que ya x-ok'at ta skaj te la apasix reconocer te acoндicione. Porque ja' ya smulan Dios abi, amado hermano. Teme ya awok'etay aba ta stojol Dios yu'un te bin ut'il ja' apasix reconocer bin ut'il ayate, mero ya smulan Dios abi, kermanotak. Porque jich ya kiltik te la spas ta jnantik ants te li' aye, ta banti Lucas 7:38 ya yal: jmulawil ants. Pero tal ta stojol Dios. Y bin tal spas, tal slej koltayel, ta slej k'uxultayel, ta slej koltayel. Ya yal te sk'op te Diose: yak ta ok'el talel a, xchi. Y la skejan sba, xchi, ta ye'tal yok te Jesuse. Y bin la sta tey, amado hermano, ana'ojikix te historia yu'une, ja' te bit'il la yal te pasbot perdón yu'un te Kajwaltike. Yan yilel a te smule, ilubtik sba te bintik ya spas te jnantik antse. Pero como pek'el a tal ta stojol te Diose, la spas reconocer te bin ut'il ay te skuxlejale y k'uxultayot yu'un te Diose. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, te bin yilel te jkuxlejaltike, talukotik ta stojol ejuk te Diose. Te li' ayotikix ta ora ini, amado hermano, bin ya sk'an ya jpastik, ya jpastik reconocer te jkondicióntike. Y k'alal ya jpastik reconocer te jkondicióntike, Dios me ya spasotik bendecir aún más, kermanotak. Porque te jnantik antse ma ba p'ajot yu'un te Jesuse. Ja'at ants jmulawilat, ma jk'anat, ma ba xchi te Jesús, sino al contrario. Ya kiltik te sk'op te Diose, ya yal sus lágrimas cayeron sobre los pies de Jesús te xchi. Y ya awa'iy te historia, amado hermano, ta patil pasbot perdón, ch'aybot ta o'tanil te bintik chopol spastiklanej te antse. Pero bi yu'un, amado hermano, como la spas sba, la spejk'an sba, la spas reconocer te ay snecesidad, la spas reconocer bin yilel te skuxlejale. Ja' yu'un k'uxultayot yu'un te Kajwaltike. Y Dios ya sk'an ya sk'uxultayat, ya sk'uxultayon ja' sakube k'inal ini. Bin nax yak sk'anbel, ya jpastik reconocer te ayotik ta necesidad, amado hermano. Bin a te jnecesidadtike, ma jna' ta tuhlutul. Ay wan mach'a ay ta chamel, ay wan mach'a ay ta mel-o'tan, ay wan mach'a ay ta wokol ta uts'inel, ay wan yantik yilel, amado hermano, ay wan mach'a juxp'ij ta spasel te mulile. Pero te Dios ja' sakube k'inal ini ya yal: pejk'ana te awo'tane. Pasa aceptar bin ut'il yilel te akuxlejale, ila' ta jtojol, xchi te Kajwaltike. Sujtan talel ta jtojol, xchi. Y k'alal ya jtajtik, amado hermano, ya me spasotik bendecir, kermanotak. Y ya kiltik te li' ta banti xan jun Lucas, ma ba ay ta banti diapositiva, amado hermano, pero ya kiltik en los pies de Jesús. Ya kiltik ta banti Lucas 8:41 k'alal ta 42. Ya kiltik xcha'jol, amado hermano, na'a me te ants la sta perdón yu'un te smule. Pero ya kiltik ta banti ta Lucas 8:41 k'alal ta 42, jich ya yal, ya yalbe sk'oblal te jun winik te lom muk' ya'tel, lom toyol, mero na'bebil sba te winike. Pero ya kiltik, ma ja'uk la bit'il ya kalbat, amado hermano. Te bin ut'il te winik ja' jun muk'ul jtujunel ajwalil, ochem ya'tel ta ajwalil, ja' swa'el sk'ab te jun muk'ul ajwalile. Pero tsakot ta jun necesidad, xchi. Tsajk ta chamel te ya la ach'ixe. Pero ma ba ta skajuk yu'un a te bin ut'il te lom tulan ya'tele. Ma ba la spejk'an sba ta stojol te Diose, pero ya kiltik ya yal: tal te jtul te winik te lom tulan stsakoj ya'tel ta stojol te lume, tal ta stojol te Diose, la skejan sba, xchi te sk'op te Diose. Ja' te ya yal te Jairo winik, postrándose a los pies de Jesús, xchi. Awa'iy, amado hermano, tal te mamal muk'ul winik te mero na'bebil sba, te mero yu'unix ya sna' a te spasel te ya'tel, como ay ta ya'tel ta soldadoil, hermanos, y mero tulan te ya'tele, ya sna' spasel, na'bebil sba yu'un bayel ta tul ants winik. Pero bin la spas k'alal tal wokol ta stojol, tal spejk'an sba ta stojol te Kajwaltik Jesús. Y bin la sta tey, amado hermano, la sta jk'uxultayel, la sta jkoltayel, amado hermano, la sta te auxilio te nok'o slejbele, amado hermano, te mayuk mach'a xu' a'bot xan ya' yu'une, kermanotak. Ya ka'iy te jo'one te ayuk banti yan ba slej koltayel te Jairo, ma ba la sta, amado hermano. Te bajtuk ta yan lugar slej te ayuda te Jairo, ma ba la sta te jichuke. Pero como te winike tijbot tal yo'tan yu'un te Kajwaltike, tal ta stojol Jesús, la skejan sba, te xchie, se postró, te xchie, a los pies de Jesús. Awa'iy, amado hermano, bayel sk'oblal que no importa tu nivel social. Bayel sk'oblal te ma ja'uk ay sk'oblal teme mero na'bebilat ta baje, kermanotak. Ja' bayel sk'oblal te ya xtalat, ya xtalotik, ya jkejan jbajtik, ya jpejk'an jbajtik, te ya jlejtik te koltayel ta stojol te Diose. Porque aunque mero tulan toyol te awa'tele, ma ba ya xu' skoltabelat teme tal te wokol ta atojole. Mach'a nax a te ya xu' ya skoltayotike, kermanotak, ja' te Jesús te sbihile. Ja' te Kajwaltik Jesús ejemplo ya'beyotik jile, ja' te Jairoe. Famoso te Jairo. Na'bebil sba, bayel wan mach'a ya xu' ya xpoxtabot yu'un te ya la ach'ixe. Pero ma ba ju' ta koltayel. Ja' to k'alal tal ta stojol te Jesús te la spejk'an sba, te xchie. Entonces Jesús la spas ya'tel ta stojol, lekub te yach'ixe. Aunque ya ka'iytik te historia te wokolij, melel te Jesús ma ba bajt ta ora y jalbot yu'un te smojlolab ta a'tel te Jairo: Ma xawuts'inij, melel chamix te awach'ixe, xchi sk'oblal. Pero ma xamel awo'tan, xchi sk'oblal yu'un te Jesús. Ma xamel awo'tan, Jairo, te bit'il wayix te awach'ixe. Orita ya xbojotik tey a, xchi sk'oblal. Pero bin ora la sta te koltayele, Ja' ya xk'an ya jpastik entender abi, amado hermano. ¿Cuándo encontró su bendición Jairo? Ja' te k'alal la spas sba postrar ta ye'tayok te Kajwaltike. Ja' te k'alal tal ta ye'tayok te Kajwaltike la stsaj koltayel, amado hermano. Ya kiltik xan te yane, amado hermano. Te Lucas 17:15 k'alal ta 16. Ayal Lucas 17:15 k'alal ta 16. Ya kiltik xan yan te a, mi amado hermano. Ya kiltik xan yan. Te ja'otik te bayel buelta ya jk'ambetik koltayel te Diose. Muchas veces ya jkaltik: koltayawon Kajwal, k'uxultayawon Kajwal, na'bon yo'bolil jba Kajwal. Pero como Dios lom k'uxotik ta yo'tan, amado hermano, bayel buelta ma ba ya spas mirar te jcondicióntike, te jkuxlejaltike, amado hermano. Ma yu'unuk ma staj ta ilel yak, pero ma ba ya yich' ta cuenta y ya ya'botik te bin a te ya jk'ambeytike. Pero muchas veces, amado hermano, ma ba ya jna'tikix yalel wokol yu'un. Jich te binti lajuntul te ayik ta chamel te leprosos te sbijile. Ayal ay lajuntul te tal sk'anik koltayel ta stojol te Jesús y jalbot yu'un te Jesuse: Bajanik, xchi sk'oblal, y k'alal yakik ta bejel bahel a, lekubik a te ta chamel te xchi. Ana'ojix te historia, kermanotak, te sk'oblalike. Pero jtul xanix de los 10 sujt talel, xchi te sk'op te Dios ta banti Lucas, te la jkalbeyex ixe, kermanotak, ta Lucas 17:15 k'alal ta 16. Jtul xanix, xchi. De los 10, uno regresó. ¿Y qué vino a hacer? Ta stojol te Jesuse. ¿Bin ta spas ta stojol Jesús te jtule te lekub ta chamele? Porque 10 ta tul te lekubike. Había 10 necesitados. Jesús les dio una instrucción y fueron los 10. Sanaron, sanados fueron los 10. Pero kermanotak, jtul xanix te mach'a sujt talel ta ye'tayok te Diose. Tal skejan sba, amado hermano, ayal te sk'op te Diose. Viendo que había sido sanado, volvió glorificando a Dios a gran voz y se postró sobre, perdón, y se postró rostro en tierra a los pies dándole gracias, te xchi. Away, amado hermano. De los 10, uno regresó. ¿Y qué vino a hacer ese uno? Agradecer, ja' te ya jna'tike. Todos hemos oído que regresó uno de los leprosos a agradecerle a Dios. Pero ya kiltik li', amado hermano, vino a postrarse a los pies de Jesús, te xchi. Ta skejan sba, ta spajkan sba ta ye'tayok te Kajwaltike, tal yalbe wokol, te xchi. Ay, hermanos, ja' ya sk'an Dios te ya xtalotik ta stojole. Ja' te, pero ya xtalat ta stojol, ja' te no, ya kal xa jun vuelta. Aunque mero tulan awa'tel, aunque mero bayem ants winik ya sna'bat aba, aunque, amado hermano, ya awa'iy aba te mayuk mach'a xu' ya spikatix yu'un te bin ut'il bayel bin ay awu'une. Pero talukotik ta stojol te Diose y jpejk'an jbajtik, te xchi. Jpejk'an jbajtik ta stojol te Diose, ja' la mero lekil majtanil ta stojol Dios abi. Y k'alal jich ya jpastik, Dios ya spasotik xan bendecir aún más, kermanotak. Prueba de ellos, Jairo, kalbat awa'iy. Te leproso, amado hermano, lekub ta chamel y tal ta stojol te Diose. Ma ba tal sk'an, sino que ta yal wokol euk, kermanotak. Y bin ya xtal jpastik entonces k'alal ya xtalotik ta ye'tal yok te Jesuse? ¿Qué debemos de, amado hermano, cuando ya yalbotik la' ta ye'tal yok te Jesús, bin a te ya xtal jpastik ta ye'tal yok te Jesuse? Teme ayat ta necesidad de k'ambeya, jalbeya, pasa reconocer te bin yilel te akuxlejale, xchi. Pero también ya yalbotik te sk'op te Diose, amado hermano, ja' te ya yal: jalbeya me wokol yu'un, xchi. Snoptik me yalbeyel wokol y bin ut'il ya kaltik wokol, ja' te ya jpajkan jbajtik ta lum, te ya jkejan jbajtik ta yalbey wokol te Diose. Ja' te ya kal wokol awal, Kajwal. La jkal ta sjajchibal, ma jna' jaytul te li' ayotike ay wan wokolijotik, ay wan ok'otik, ay wan la jmal yal jsitik ta skaj te bintik tal ta atojole. Pero wokoyal Dios yu'un, k'axix awu'un. Te Diose la sk'ases bahel. Ja' yu'un li' ayatix ta ora ini, jalbeya wokol. Aunque ma xkuch awa'iy te bin a te la awich' pasbeyele, jalbeya wokol Dios yu'un, hermanos. Aunque la awa'iy te mero awo'tanuk ya apit'bey snuk' jich te bit'il ya jpas te jo'one, te k'alal ya kich'tik pasbeyel te bintik ma ba lekuke, kermanotak. Pero wokoyal Dios yu'un te talate. Wokoyal Dios yu'un te ma la jajach ak'ab te ja'ate. Kalbeytik wokol Dios yu'un, kermanotak. Kalbeytik wokol Dios yu'un, porque, hermanos, te Diose lom lek yo'tan, lom bujts'an k'inal ya ya'iy te k'alal ya xtalat ta ye' te Kajwal, wokol awal yu'un. K'ax te jwokole, ana'oj bi yu'un. Tal te bin tal ta jtojole, ana'oj bi yu'un, Kajwal, wokol awal yu'un, te xchijotike. Pero ya kiltik xan, amado hermano, ta banti sjun Juan capítulo 11 verso 32. Jtul xan ya x-ochon ta diapositiva, kermanotak. Pero ya kiltik te jtul xan te o jun xan caso kaltik te bin a te k'ot ta pasel ta banti Juan capítulo 11 verso 32 te xchi: Cuando María llegó y vio a Jesús, cayó a sus pies y dijo: Señor, si tan solo hubieras estado aquí, mi hermano no habría muerto, te xchi k'ohel te antse. Ay la jtul ants, ay la yijts'in sbankil, tsaj ta tulan chamel, xchi. Entonces te chamel te tsakot yu'un te sbankil te ja' sbijil te Lázaro winike, cham. Milot yu'un te chamele, xchi. Ma ba k'ax yu'un te chamel te tsakot yu'un te Lázaroe. Entonces te yijts'ine o te swixe, fuerza k'opoj yo'tan yu'un. Ja' yu'un k'alal la sta sba sok te Jesuse: Kajwal, xchi, te li'uk ayat aje, ya xch'uun ko'tan te ma ba cham te jichuk te jbankile, xchi. Ma ba cham jichuk te kijts'in te li'uk ayate, yak yutbel te Jesuse. Pero ya kiltik laj yalbel a te binti yak xkupet ta ya'iyel o te bin ya xmilot yu'un ya ya'iyel, la slok'es ta stoj ta sit te Diose, la slok'es te bin a te ta milel yu'une. Y ya kiltik ya yal: Y cayó a sus pies y dijo, te xchi. Cayó, xchi. La skejan koel sba. Laj yal: Li'uk ayat aje, Kajwal, ma ba cham te kijts'ine o te jbankile, xchi. La skejan sba. La spejk'an sba ta stojol te muk'ul ajwalil te Jesús sbijile. Y bin jalbot yu'un te Jesuse: Ma xamel awo'tan, xchi. Ma xamel awo'tan, ta sit te ja' te chamenix, pero ta jsit te jo'one ma'uk, xchi te Jesús. Away, amado hermano, aunque ya awal te ja'ate ma ba ya xju'ix ku'un te bit'il ay te jwokole, xchijat wan, pero ta sit te Diose ma ba jich ay stukel, sino que ja' nok'o smajlibel te ya xtalotik o te ya jk'opontik o te ya jkejan jbajtik ta stojol te Diose, amado hermano. Ja' yu'un ya awil te ts'ijbabile: Nojpijukotik ta yok te Jesús. Nojpijukotik ta yok te Jesús. Ayat awokol, nojpijukotik ta yok te Jesús. Ayat ta ok'el, nojpijan ta yok te Jesús. Ayat ta chamel, ay ta chamel te awal anich'nab o te familia ku'untik, nojpijukotik ta stojol te Jesuse, kermanotak. Pero bin ut'il ya sk'an ya xtalotik, ja' te ya jpastik reconocer te jcondicióntik te xchije, ja' te ya jpejk'an jbajtik te xchi jich te bit'il ya yal te ta Salmo la jiltik ta sjajchibal: Te un corazón contrito y humillado no desprecia, xchi. Te mach'a pek'el ya xtal ya spejk'an sba ta stojol te Diose, ma ba ya xp'ajot yu'un te Jesuse, ya sta te bin a te ya sk'anbey te Jesús como lom lek yo'tan te Jesuse. Ja' yu'un jich, kermanotak, ja' sakube k'inal ini ya jpas jbajtik ta invitar. Ja' ma awa'iy ya kal, ya jpas jbajtik ta invitar. Nojpijukotik ta yok te Jesuse. Te personaje te la jkiltikixe, ay ayik ta problema a, la stajik koltayel. Ay ayik ta chamel a, la stajik lekubtesel ta chamel. La stajik, hermano, ay ta chamel te Lázaro tsak ta chamel. Cham te Lázaroe, pero te swix yijts'ine tal ta stojol Dios y bi la sta cha'kux. Te papajil Jairo, te papá, Jairo es papá, tsak ta chamel te yach'ixe, cham, pero kuxajtesot yu'un te Jesuse. Y te leproso, amado hermano, ay ta chamel físicamente, amado hermano, ta sbak'etal ay ta chamel, a'bot salud física yu'un te Kajwaltike. Ja' yu'un jich, kermanotak, lom bayel yutsil yo'tan te Diose, lom bayel k'uxotik ta yo'tan te Diose, kermanotak. Pero ya sk'an te ya xnojpijotik a te ta yok te Jesús. Amén. Mejor ofrenda, mejor sacrificio, mejor te bin ya awa'be smajtan te Diose, ja' te ya apejk'an aba, te ya jpejk'an jbajtik ta stojol te Diose. Ya kiltik li', amado hermano, ta olil ajk'abal la sjach sba te winike, la sut sba, la yil jtul ants metsel ta yok te xchije. Ya yalbe sk'oblal jtul ants. Jtul ants te necesitada ay. Jtul ants te me'bajil como cham te smamalale, cham spisil te mach'a ay yu'une. Y banti tal, tal ta ye'tal yok te jtul winik y ya kaltik, amado hermano, ya jpastik tomar te ja' ta ye'tal yok te Jesuse. Y ya kiltik bin k'ot ta pasel te a, la sta koltayel, la sta k'uxultayel, la sta te bin a te nok'o slejbele, amado hermano, como banti tal ta ye'tal yok te jtul winik y ya kaltik te winike ja' ya kalbetik sk'oblal, ja' te Jesuse. Ja' yu'un jich kermanotak, jun xan buelta ya kal ta atojolik. Ayat ta necesidad. Ayat ta wokol, amado hermano. Ayat ta k'axel, ta bintik k'axel ta atojol. Talukotik ta ye'tal yok. Taluk jkejan jbajtik ta ye'tal yok te Kajwaltike. Talukotik ta yich'el ta muk' te Kajwaltike. Talukotik ta sk'ayojtaybel sch'ul sbijil te kuxul Diose, amado hermano. Ya jna' te ay ma xju'e. Ya jna' te ay wokol, k'alal ayotik ta wokol, amado hermano, ja' te bin ya xtal ta jtojoltik, ja' te ma jk'an ya xbojonix. Ja' lek ya xjujtsajon ta jna. Pero ma ba ya xlekubat tey a. Ma ba ya xbujts'naj k'inal tey a. Ma ba ya ataj awip te k'alal yak ajujtsan aba, ja' lek talukotik, amado hermano. Talukotik ta ye'tal yok te Kajwaltike. Ya kiltik ta banti sjun Marcos capítulo 5, 32 k'alal ta 34. Jich ya yal: Pero la sle yil ta sjoyobal mach'a te jich la spase, la ya'iy sba te ants te lekubtesotix, jich yak ta nijkel yu'un xiwel a tal skejan sba ta ye'tal yok, la yalbe ya'iy ta jamal spisil te bin ut'il ay. Te Jesús la yalbe: Kantsil nich'an, kolatix ta skuenta sch'uhunel awo'tan. Bajan, lamaluk me k'inal yak awa'iy, kolematix ta awokol, xchi sk'oblal. Awa'iy, amado hermano. Lekubtesot ta chamel te antse. Te k'alal lekubix la ya'iy sba te lekix aye te xchie, bin la spas? La skejan sba ta ye'tal yok te Diose, te Jesuse. La yal ta jamal, amado hermano. Awa'iy a. Bin la spas te ants te ay snecesidad? La stal ta stojol te Jesús, lekubtesot yu'un te Jesús. Y k'alal lekubix a te xchie, bit'il ya yal te sk'op te Diose. La skejan sba ta ye'tal yok. Pero bin a te la spas te la skejan sbae? Amado hermano, te antse lekubix. Ya kiltik te sk'op te Dios, lekix, lekubix a te ta chamel te tsakbile. Pero ya yal te sk'op te Dios, k'alal la yil sba te lekix ay te antse, tal ta stojol te Jesús y la skejan sba. Pero bin a te la spas te k'alal la skejan sba, ma ba tojoluk la skuts' te yakane te la skejan sba, ma'uk. Sino que ya yal te sk'op te Diose, bit'il la yal ta jamal xchi. La yal spisil te bintik chopol te spasoje, bintik te ma lekuk te spasoje. Y k'alal laj yalbel a, amado hermano, te Kajwaltike lom lek, lom bujts'an k'inal la ya'iy yu'un. Como la yal ta jamal te bin yilel te skuxlejale. A'bot bayel xan bendición yu'un, kermanotak. Ja' yu'un jalbot ilawil k'alal la ya'iy te Jesús te la yal ta jamal te smul te antse, spisil te bintik spasoje. Jalbot, kantsil nich'an, kolatix ta skuenta sch'uhunel awo'tan, awa'iy. Primero lekub ta chamel. Pero k'alal la yal ta jamal te bin a te chopol spasoje, ma ba ja' nax lekub ta chamel, amado hermano, sino que kolatix ta skuenta sch'uhunel awo'tan, xchi. O sea, salvo. Primero fue sanada. Pero cuando la mujer tal ta ye'tal yok te Jesuse, amado hermano, la spas ministrar, xkaltik. Y bin la sta te k'alal la spas ministrar, amado hermano, la sta salvación, la sta jkolel. Porque jich jalbot yu'un te kantsil nich'an, kolatix ta skuenta sch'uhunel awo'tan te xchie. Awa'iy, amado hermano, te talel ta ye'tal yok te Diose necesario, kermanotak. Ah, pero te jo'one mayuk jwokol, ja' yu'un bin la jpas a me ya jkejan jbae. Ay hermano, jalbeya wokol Dios yu'un teme mayuk te awokole. Repente ay bayel mach'a xk'ax wokol, jichukon, jichuk bin ut'il jo'on. Te ma junuk te swokole, pero jalbeya wokol Dios yu'un teme ja'at ma bi stsakojate. Ma me ja'uk te yak atoy aba yu'un teme mayuk bi stsakojate, hermano, sino que jalbeya me wokol Dios yu'un. Porque y hermanos, k'alal ya kalbetik ta stojol Dios spisil te bin ut'il ayotike, ya jtajtik xan k'uxultayel yu'un te Kajwaltike. Ya xboon ta ora nax ta yan mel ta bahel te tiempotike, kermanotak. Li' ta banti sjun Lucas 10:39. Ay yijts'in María sbijil te sjujkanej sba ta ye'tal yok te Jesús, yak ta ya'iybeyel te sk'ope. Te bin ut'il ya xtalotik ta ye'tal yok te Jesuse, amado hermano, ja' te k'alal ya xtalotik ta ya'iyel ejuk te sk'op te Diose. Te k'alal li' jutsul a ta ya'iyel te sk'op te Diose, amado hermano, ayat ta ye'tal yok te Diose. Y k'alal ayat ta ye'tal yok Dios, yak ataj k'uxultayel, yak ataj bendición, ya jtajtik k'uxultayel yu'un te Kajwaltike, amado hermano. Awa'iy, kermanotak. Te ayinel ta ye'tal yok te Diose, ja' te ya kaltik ta jamal spisil te bintik jpasojtike. Te ayinel ta ye'tal yok te Diose ja' te ya ka'betik smajtanin te jkuxlejaltike, kermanotak. Te ayinel ta ye'tal yok Dios ja' te ya xtal ka'iytik te sch'ul sk'op te Diose, kermanotak. Y tey me ya jtajtik a te koltayel. Ilawil te María te xchi. Ay ijtz'in María sbijil, te sjukanej sba ta ye'tal yok te Jesús, yak ta ya'iybeyel te sk'ope. Awa'iy, ay ta yok te Jesuse, pero bin nok'o spasbel, yak xch'ambey ya'iy te sk'op te Dios. Jich te bin ut'il ayotik ta ora ini, kermanotak. Ja' yu'un bayel sk'oblal, amado hermano, te k'alal ya xtalotik a te ta snopel sk'op Diose, ja' te ya jch'am ka'iytik o ya jts'ejaj jchikintik ta ya'iyel lek te sk'op te Diose. Porque bayel vuelta, amado hermano, li' ayat te abak'etale, pero te apensare yan ba ay a. Pero jk'ambetik Dios te yakuk slok'es bahel te chopol pensare, sino que ja'uk ya ya'botik k'ohtuk ta ko'tantik ta lek te sch'ul sk'ope, kermanotak. Cuando teme ya jtajtik a te bendición te schahpanej ta jtojoltik ta tuhlutuhle. Ya kiltik te banti sjun Lucas 17:10. Tal spajkan sba k'alal lum ta ye'tal yok Jesús, ja' yalbeyel wokol yu'un. Ja' samaritano winik, ja' sk'oblal te leproso winik ini, kermanotak. Ja' sk'oblal te winik te tsakbil a te ta k'a'el chamel te lekubtesot yu'un te Kajwaltike. Y bin tal spas ta ye'tal yok te Kajwaltike, ya yal, la spajkan sba k'alal ta lum. K'alal ta lum ta ye'tal yok te Jesús, ta yalbeyel wokol yu'un. Te jo'otike bayel vuelta kilbeyejtikix yu'el te Diose. Bayel vuelta sk'uxultayejotikix te Kajwaltike. Pero ay mayukix ya jtajtikix te lum, mayuk ya jkejanix jbajtik. Y menos te ya jpajkan jbajtik ta yalbeyel wokol. Ya jpajkan jbajtik ta lum ta yalbeyel wokol te Diose. Ya xk'exawotikix. Ay la jich ch'in k'exlal ta jtojoltik, bin wan ya yal te ya yilonike. Pero ya sk'an ya jpastik, kermanotak. Ya sk'an ya jnoptik ta spasel, jnoptik spasel. Porque te k'alal ya jpastike, jich yak apas aba te bit'il yak awal te bit'il ya jpas ba rendir ta atojol, Kajwal. Te jo'one mayuk lom pek'elon, ja'at te toyolat te xchihukotik ta stojol te Diose. Aunque ma ba yak awal ta awe, pero k'alal ya apejk'an aba, yak akejan aba, yak apajkan aba ta lum, yak apasbel reconocer te ja' ay ya'tel stukel te Kajwaltike. Porque no necesariamente yak awal ta awe, amado hermano, teme ma ba ya xju' awu'une. Pero ya xju' te yak akejan abaje: Li' ayonik, Kajwal. Awilojbon te jkuxlejale. K'uxultayawon, koltayawon, na'bon yo'bolil jba. Y teme lek ayate, wokol awal, Kajwal. Te bendición te awak'oj ta jtojole, wokol awal, xchihukotik, kermanotak. Ya kiltik te yan ta ora nax ta Salmo 110 verso 1. Te Jehová jich la yalbe te Kajwal: Juklan ta jwa'el k'ab, ja' to k'alal ya ka'bat skuenta skajtajib awok. Ja' to k'alal ya ka'bat skuenta skajtajib awok te akontratak, xchi. Jujtzan aba ta swa'el sk'ab. Ya ana' bin k'op la jkich' jalbey jts'in to nax, amado hermano. Ma liya te bin ora ya spas ya'tel te Diose, xchi. Juklan ta jwa'el k'ab, ja' to k'alal ya ka'bat skuenta skajtajib awok te akontratak, xchi. Ay te jun k'ayoj ya yal: Él preparará. Ya yal te ay mesa te xchije. Ya la schajpan jun mesa, amado hermano, ya jmulan amine, ma jna' teme la ach'amix awa'iyik. Porque aunque xbuset te akontra, hermanos, aunque xwots'ots'et te akontrae, te pukuje, te mach'atik a te ya xmajambot skuxlejal yu'un te pukuje, yo'tanuk smilatix, hermano. Ma ba ya yalbat ta asit, pero spisil te bin ya spas ta atojole, ijlubtik sba, amado hermano, pero jichuk jujkan aba ta swa'el k'ab te Jehová te xchije. Entonces ja' Jehová ya spas bin ora ya sk'an yo'tan stukel, ya sk'exlaltes te akontrae. Ma jna' teme la tajikix ta ilele, kermanotak, te k'ayoj jich ya yal. Te ya schajpan te mesae, ya yak' xwe'at, ya yak' x-uch'at, aunque xwots'ots'et te akontrae, aunque yo'tanuk sti'atix, sbik'atix te ants winike, pero teme ja' anak'oj aba ta stojol te Diose, ma ba jich ya xk'oht ta pasel, kermanotak. Ya kiltik te último versículo, ja' sakub k'inal ya yal te 8:35 yu'un te Lucas. Jutsul ta yok Jesús te xchi. Te ants winiketik lok'ik tal ta yilel te bin k'ohtix ta pasele. K'alal k'otik ta banti ay te Jesús, jukulix ta ye'tal yok Jesús ak'ot stsajik te winik te lok' pukujetik ta yo'tan, xchi. Slapojikix sk'u', slapojix sk'u' a, ya sna'ix k'inal xiwik yu'un, xchi. Te mach'a ay chopol espíritu ta skuxlejal a, amado hermano, may mach'a sk'an ya xnojpij ta stojol a, p'ajbil. Mayuk mach'a sjuk ta k'op como ay chopol espíritu ta skuxlejal. Pero k'alal k'ot ta banti ay Jesús te winike, ak'ot ta libre yu'un te Jesuse. Koltayot yu'un te Jesús te xchije. Pero k'alal chiknaj te sk'oblal te bin ut'il jilix ta libre, talaj te ants winike, talaj yilik. Y bin ut'il tajot te winike, jukul ta yal te sk'op te Diose, jukulix ta ye'tal yok a te Jesuse te xchi. Ma jna' bin yilel te akuxlejal ta ja' ta tuhlutuhl. Repenta ilubtik wan sba a te jkuxlejaltike. K'exlaltik wan sba te jkuxlejaltik aje, kermanotak. Pero te k'alal la skoltayat te Jesuse, ma me xch'ay ta awo'tan te ja' mejor lugar te banti ya jnak' jbajtik te ye'tal yok te Jesús o te yok te Jesuse. Jujkan jbajtik tey a, kejan jbajtik tey a, jpajkan jbajtik tey a, kermanotak. Y ja' me ya skoltayotik, ja' me ya skanantayotik, ja' me ya ya'botik spisil te bin ya xtujun ku'untike. Jich te bin ut'il la spas te winike. Jukulix ta ye'tal yok Jesús ak'ot stsajik te winik te lok' pukujetik ta yo'tan. Slapojix sk'u' a. Away, amado hermano, te ayinel ta ye'tal yok te Jesús, a'bot sk'u' yu'un, kermanotak, ya ya'botik kanantayel o cobertura xkaltik, kermanotak, te ayotik ta ye'tal yok te Diose. Sna'ix k'inal a, xchi. Como spisil te bin la spase, la spas yu'un ma sna' k'inal a, pero k'alal ayix ta yok te Jesuse, ya sna'ix k'inal, xchi. Bayel sk'oblal, amado hermano, te ya xtalotik ta ye'tal yok te Jesús. Ayinel ta ye'tal yok Jesús, ja' te ya xtalat ya awak' aba ta cuentajinel, bajo cobertura te xchi, porque a'bot sk'u'. Te k'u'e, amado hermano, ya spasotik cubrir. Y te coberturae ya spasotik cubrir ejuk, amado hermano. Ay te jun bintik k'ax ta jtojol ja' semana ito. Y la yalbon te jtat, te jalwanej yu'un te Diose, te winik te ay bajo cobertura te xchie, ma ba ya x-ak'ot entregar ta sk'ab te skontrae. Y ya kil te bin ya yal te sk'op te Dios li': Winik jmulawil, majanbot skuxlejal yu'un te pukujetike. U'untaybil yu'un chopol espiritujetik, pero k'alal jil ta libre, la sjujkan sba ta ye'tal yok te mach'a koltayot yu'une. Jichuk jpastik ta spisil ora, kermanotak. Sk'uxultayejatix te Diose, ma me xlujbat ta yalbey wokol ta ye'tal yok. Ayat ta wokol, leja me koltayel ta ye'tal yok Jesús. Ayat ta bin k'axel, ta bin k'axel, la' ta ye'tal yok te Jesús, ja' mejor lugar. Ka'betik smajtan te Diose, bin a te majtanil, ja' te ko'tantik te yakuk jpejk'antik koele, kermanotak. Tejk'an abaik ta ora ini ya jk'opontik jiche te Diose. Pejk'an jbajtik ta stojol te Diose. Mayuk sk'oblal bin yilel te akuxlejal a, nax pejk'an aba. Li' ayon Kajwal. Awilbeyon te jtalele, te jkuxlejale, te jk'opojele. Ak' jalbeya te Jesuse, ma ba ya sp'ajat, ma ba ya yijlayat, ma ba ya yal: Ay, yu'un ma lek a ini, ma'uk, ma jichuk te bin ut'il te jo'otike. Dios ya sk'an ya sk'uxultayotik xan. Ya yalbotik, pero regresemos a los pies de Jesús. Jtatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya xtalot, ya xnojpijon xan ta atojol ta ora ini. Ya kalbot bayel wokol awal yu'un te jkuxlejal sok te skuxlejal te kermanotake. Awilbeyejon jtalelkotik, awilbeyejon jk'opojelkotik, awilbeyejon jkuxlejal kuxinelkotik. Bin ut'il k'ax ta ku'unkotik k'ajk'al ajk'abal, k'ajk'al, jujun k'ajk'al, jujun semana, Kajwal. Wokol awal yu'un te mayuk bin ora laj apijtesonkotik. Aunque jo'on la jpijtesatkotik jilel, la jnamijonkotik ta atojol, aunque jo'on ma la jk'ankotik te tsitsel, te komel, ma la jch'uunbatkotik te mandariletik awu'une. Pero awak'oj ta ilel te yutsil te awo'tane, te sk'uxul te awo'tane. Kuxulontokotik awu'un. Wokol awal yu'un, Kajwal. Pero ta ora ini ya jk'an ya xnojpojonkotik ta yet'tal awok primero ta yalel wokol yu'un spisil te bintik apasbejonkotike, Kajwal. Pero también ya jk'ambatkotik kuxul, Dios, te yakuk ana'bonkotik yo'bolil jbajkotik sok ja' jun pueblo te necesitado ayonkotike, Kajwal. Yantik yilel te jwokolkotike, yantik yilel te jnecesidadkotike, yantik yilel te bintik ay ta stojol te jujutul ants winike. Pero ya jna' te mayuk bin wokol ya awa'iy te ja'ate. Y por lo tanto, Kajwal, ya jk'ambat te awa'botkotik te sanidad, Padre amado, te banti ta ser integral te xchije. Ya jk'ambatkotik kuxul, Dios, ya apasonkotik ministrar, Señor, te bin ut'il te sanidad física, espiritual, Kajwal, y ta spisil, Kajwal, espíritu, alma y cuerpo, kuxul Dios, ya kabatkotik ta atojol, ta ak'ab, Kajwal, ja'at xawil, xachajpan, xapas ta yach'il spisil te bintik a te jihneme, te bojlobene, Kajwal. Melel ya jna' te ay li' ay te mach'a ayik ta chamel físicamente, pero también ya jna' te ay mach'a li' ay ta yet'tal awok o li' ayonkotik ta yet'tal awok, te ayonkotik ta chamel tal vez ta skuenta te almae, Kajwal. Pero ya jna' te ma bi wokol ya awa'iy te ja'ate, kuxul Dios, te ya xju' awu'un, yak apas yach'il, kuxul Dios, melel Diosat atukel ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Ja' me wokol ya kal ta atojol ichi, kuxul Dios.